Witamy dzisiejszych wykonawców, którzy pojawią się na naszej scenie już za chwilę. A więc będą to mali kolędnicy z Lisa i Zimnej Wody. Jarosłójczanie z Jarosław i gmina Hojnów. I Osieczanki z Osieka. Dodam tylko jeszcze, że tutaj jest pan Mirosław Borchacz, który będzie to wszystko nagrywał. I będziecie mogli to obejrzeć na stronie na Łemkowskim Szlaku, na YouTubie i na Facebooku. Witam. Zapraszamy do polsko-łemkowskiego kolędowania. Wszyscy chrześcijanie, wysłuchajcie nas na nowo, bo serce rozchwytało wieczne mądre słowo. Od trzeciego domu Maria zasypał murzom, ponieważ rozleciły i świt wody Boży. Ani pustynia, ani komunistki nie złamy tu żadnej prymus, bo synom ich obradował własny syn i imieniem Jezus. Nasi czesty chrześcijanie, skoro piszka godzina, wywodzi do was wyflejemy, a zabywana nowina. Wątpliwości, wnes narodził się człowiek, to spasę cię i świt.
Siła zemla nebesa, mirnie rozradując się, pozerajcie wytkoła, tma na jasność się zmieniła. Dneska uczymy się z wami, tak jak chce każdego roka. Słowo, jakie wczy nas Chrystus, bude nas ucza trybiczno. Nasze nasze serce spojat właści i porozumieniu. Jako w Dudra, tak było dawno. Powidali moi dido, jak to dawno było, że sialenką w naszych gorach najwirsze żyło. Choć był czasowny urodzaj, to nie widowali, bo w susikach starych zapas wstępnie trymowali. Prawda, że nie każdy iga zdawał stare zapasy, ale byli dobre jeszcze wtedy czasy. I kto mał, to kto pożyczył, zratował piknowo. Male lubię dobre serce na szkołę bliźniową. W naszej chyźnie były łyżki drewniane, z lipową drona nepomalowane. Na pecu leżały, hołoły suszyli, kiedy ich moi mama niedawno pomyli. Na światu wieczeriu ich pozwiązywali, żeby się bydlata kupoczki trzymali. Perед tym z powagą wszystkich nakormili. Kiesele cukryby do gęby nosili. Na świata rystwiane, łyżki drewniane. W misku zbierali perogi rumiane. Chrystus zgadzaje się, my dnes ochocze o księciu śpiewamy, o Rodzicielstwie Chrystowym i waszym ludzi rozweselamy. Znajdę wszystkowo, czego wam potrzeba, a dałby to nam Gospod ochronę. Żebyście zdrowi byli, dołożyli i żebyście się obrali. Życzymy wam szczęście świata prożyty, a za rik i szczęśliwszy w zdrowiu dożyty. Żebyście byli zdrowi, żebyście wam dobry doili korowy. Żebyście mali tylo ditoczą, dity wasze maleńky, do szkoły chodzili, czytali, pisali, Chrystus Boże,
kolędnicy z Lista i Zimnej Wody. Dzieci tu przybyły ze swoją panią nauczycielką języka łemkowskiego, która uczy w szkole podstawowej w Breszówce, panią Margaretą Kiec. Na akordeonie zagrał Jan Wołacz, mieszkaniec również Liśca. Z tego tutaj miejsca chciałabym bardzo serdecznie podziękować pani Margarecie za tak wspaniałe przygotowanie naszych dzieci do występu. Zda się zakręciła pewnie nie jednemu. W tym roku dzieci po raz pierwszy przeszły z kolędą, bo 23 domy odwiedziły. W Zimnej Wodzie, Lisu i Bukownej. Także jeden dzień. Tak. Na ręce pani Margarety chciałam złożyć kwiaty w podziękowaniu od sołtysa i Rady Sołeckiej i od rodziców.